ហើយនេះបានជាយើងប្រារព្ធពុទ្ធាភិស័យពុទ្ធាភិស័យនេះជួនកាលប្រារព្ធទៅចម្រើនកុសលជួនកាលប្រារព្ធទៅនាំឲ្យមានសេចក្តីប្រមាទហើយនឹងមានការយល់ខុសទៅវិញក៏មានដែរការវាស្មើនៅសាមណេរទៅឃើញលោកតាម្អងលោកធ្វើប្រារព្ធពុទ្ធាភិស័យជាតិឆ្ងល់ហើយមិនហ៊ានថាម៉េចទេព្រោះយើងមិនដែលរៀនអីបានច្រើនជាងអង្គុយមួយលោកចឹងទៅស្រាប់តែលោកទៅធ្វើឧបជាព្រះញញោម លោកទៅកោសក់អោយព្រះទៅកោចំអោយព្រះហើយលោកទៅសូត្រចម្លងបារមីពីព្រះចាស់ឲ្យចូលព្រះថ្មីលោកទៅពង្រួសព្រះទៀតញញុំគិតមើលវាទៅជាស្អីទៅវិញហើយយើងពុះពីព្រះឲ្យខ្លាយទៅជាឧបជាព្រះទៅវិញមែនទេអញ្ចឹងពុទ្ធាភិស័យនេះមានទំនៀមចេះពុទ្ធាភិស័យ មកពីពុទ្ធៈពាក្យដើមពាក្យបាលីហ្នឹងហើយនឹងសច្ចៈប្រែថាស្រោចស្រពយោន័យឲ្យស្រាប់បានមកថាជាការលើកតម្កើងឬក៏ជាការអបអសាទរណាអបអសាទរតើអបអសាទរយ៉ាងម៉េចពាក្យអភិសេកហ្នឹងគឺជាបុណ្យលើកតម្កើងឬក៏ជាបុណ្យអបអសាទរជាបុណ្យអនុមោទនានៅការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ចឹងបានជាជុំវិញបុណ្យពុទ្ធិវិស័យហ្នឹងឡូអាចារ្យក៏ដោយធម្មកថាក៏ដោយសម័យពីដើមឲ្យតែធ្វើបុណ្យពុទ្ធិវិស័យគេត្រូវទេសនាអំពីបឋមត្រៈណាពាក្យបឋមត្រៈហ្នឹងគឺជុំវិញការត្រាស់ដឹងដំបូងហ្នឹងត្រូវនិយាយឲ្យញាតិញោមយល់អំពីការត្រាស់ដឹងព្រះធម៌ទេសនាដែលត្រូវទេក្នុងបុណ្យពុទ្ធិវិស័យត្រូវទេអំពីបឋមត្រៈឬក៏ពុទ្ធប្រវត្តិសន្តិគេនិទាន ចុងវិញការត្រាស់ដឹងឬក៏ជីវិតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងប៉ុន្តែអាត្មាមិនមានពេលវេលាអីដើម្បីទេឲ្យបានច្រើនទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែឲ្យបញ្ជាក់ថាតើហេតុអីបានជាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរយើងនឹកឃើញធ្វើបុណ្យពុទ្ធិវិស័យមានពីរចំណុចចំណុចមួយដោយសារព្រះពុទ្ធរូបដែលជាងធ្វើជាងការគូជាងការដាប់ជាន់បលិរបស់មិនស្អាតចឹងទៅ យើងយកមកតំកំតំកើងឲ្យស័កសមជាវត្ថុជាទីគោរពសក្ការៈនឹងនេះទី1នេះទី2គឺជាការរំលឹកទៅដល់ថ្ងៃត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតាមទំនៀមរបស់ពួកទេវតាទាំងឡាយដែលស្រែកជាយខុសអបអរសាទរព្រះអង្គដែលបានត្រាស់ណានៅរសៀលគោមភ្នំថ្ងៃនោះស្ដេចមារបានមកចាញ់ព្រះអង្គប៉ុន្តែមុននឹងស្ដេចមារមកហ្នឹងទេវតាមកមុន ដល់តែពេលស្ដេចមារមកពួកមារមកទេវតារត់ចោលព្រះអង្គអស់ខ្លាចមារអញ្ចឹងបើថាក្នុងលោកនេះញាតិញោមហើយក្រៅពីខ្លួនយើងគ្មាននរណាជាទីពឹងពិតប្រកបទេទោះបីជាទេវតាក៏រត់ចោលព្រះអង្គដែរញាតិញោមគ្មានមិនមាននរណាមានតម្លៃប្រហែលពុទ្ធទៀតទេទេវតាស្រឡាញ់ព្រះអង្គតាំងពីព្រះអង្គទើបទៅប្រសូតមែនគ្រាន់តែព្រះអង្គចុះចាប់បដិសន្ធិណា ស្ដេចចាតំហារាជការមកការពារព្រះអង្គរាល់ថ្ងៃតាំងពីបដិសន្ធិម្លេះព្រះអង្គប្រសូតតួទឹកក្រៅធ្លាក់ចុះឯដល់អាកាសទេវតាអ្នកលៀងជំរះព្រះអង្គទៀតប្រព្រំមកទៀតប៉ុន្តែពេលព្រះអង្គមានផ្ទៃបន្ទុកទេវតារត់ចោលព្រះអង្គអស់លីញញោមកុំបន់ទេវតាពេក បើហេតុសថតទៅកម្មាក៏ទេវតារត់ចោលដែរទេវតាស្គាល់យើងទៅពេលបានស៊ីចប់ទេសែនទៅអើជាមកមានភ័យប៉ុណ្ណឹងក៏រត់ចោលយើងចឹងហើយបានជាព្រះអង្គសម្ដែងធម៌មួយត្រូវថាអត្តាហេអត្តនោនេះថាខ្លួនឯងទៅជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងពិតប្រាកដមានជាតិជាច្រើនដែលទេវតាមិនអាចជួយព្រះអង្គបានទេដូចជារឿងនិមរាជជាតកអីបាន អ្នកដែលបន់ទេវតាងាប់អស់តែព្រះអង្គអត់ដែលបន់ព្រះអង្គផឹងប្រឹងហែលដល់ខ្លួនឯង 7 ថ្ងៃក្រោយមកបន់ទេវតាមកជួយ
anh nè đừng coi tập quan nó trơ sáp nó không sớm mất tầng ạ chẳng mềm thế nhìn nhau được chưa nè cái đó bị ca bồng pin xịt đây là luôn anh admin là này chỉ tìm bằng vật vật cả thể lớn nè và qua đường ra nó thấy bà đang bà đốt chào bà ông này hay dơ người nãy tôi miên tầm lay bay bà ông nhìn nhau cần mà nhìn nhau vì nhìn nhau bà đại sanh thị miên tây bà đang một ca bia đấy miên bà ân này chặt xịt nam một ca bia đấy và sốt màu nó miên tây bà đang này vô tờ tờ cắt đau một kia cắt một liêng đấy à thế tăng vị dương ca tây bà đang một khoa hay hay bia sạch thoát nó tây bà đang khoa là sa tăng vị đau mỏ đo miên pay miên tên rốt chào bà ngọ thông mà đa thế cả nốt ha ba bà ông mình miên bốn ba là mấy bất bà con tiết ba ông ba đây nè bà ta đòi bốn ba là mấy miên tiên là ba là mấy chỉ đàm nâng bà ông trừ chân nè phụ mì hay nó bê đầm mì một chai nhá của bông ta cực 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 tê bà đa rốt tô buồn khá nọ nâu nông sạp tạ bò rộp bọt khá nâu nâu nông khá nâu tô nâu nông bà sạp với miên khá nâu mìa sqoal mốc tam tô rô rương nè nè bạn phụ của bột ấy chẳng rốt cái rục kia ngọ ấy chỉ là lâm lâm khai dùng ô bây giờ thoát cái tịch hơi đăng tê đó là bê đăng tha bây giờ ông chân em mì hơi mì rốt tù bê nhỏ hơi bàn tê và đá nâng nông tiết tiết đầy chú lọ bò xa tù chê vô bà ông chân em hơi chê vô bà ông chân em hơi đời dương chân em hơi nâng đời bà ông chân em hơi nâng bạn mau ở xa tôi đúng không? Bây giờ ông phải rốt cháu chứ thông mặt nè, mà nữ dân cứ như chẳng tầm nào dân có mình không bị bộ phút nè nó bê để dân tục lùm bạc toàn mên tên nó bưng ná của bạn đấy mên đấy đòi dân khoản bá bạn kia mên kia mò rộp bạn cái rương này mình chỉ chỉ vứt ở bọc của bốt đấy dương thằng ốc này có chụp tới rương chẳng chẳng bởi dương mình trăng luôn dương ngơp luôn dương ở làng thế không biết nào rõ bán dương thế thông mà đá cứ chẳng mên ọt mên ọt nâng ngài rồi thầm án bạn nhận nhau một cô ấy sẽ đạp nó mà bị khom riêng khom ấy chứ sẽ đạp cả tầng buộc mên tế mà nam muốn tế mên ọt mên mau bị kế đấy cứ mau bị dương và ọt miên rương ấy ở cái sẽ đạp nên ngày chẳng bán chứ mà nè trở tới răng trái đời khuôn anh bạch khăn kê thế nè nhìn nhau nà nhìn nhau nà dô lô nà dô lô nà mà chẳng bật chạy chẳng à hai đường bọn áp bí sai nâng cứ vô tam tầm niềm nâng chẳng bán tên áp bí sai dân sai bia tha chạy vô hệ mê ra xa chạy ba bệ mà tao bà ra chạy vô ốc khô xa dung bà mau tị ta bô thị man tê ấy chẳng là nè kia kia nè sự phân này cái này, tế và ta cái này, bà mà cái này một sợi càng nó có phút ở miền sợi đây, bà ông chí nèo mì hơi mì ở miền chất bạp chanh bà ông hơi, chí vô bê bà ông chí nèo hơi nâng à chẳng bà ông chí nèo mì mình mến đời xa tế và đa tế ở dân đăng ở chí nèo chẳng á bà ông chí nèo mì đòi ba rằm mây ấy đòi ba rằm mây bà ông ấy, nông bè hôn ấy nhìn nhóm sốt mất á bà mình nên lô ca cha chanh krong mì chất mô hân đi mất đầy bụi bọn càng sát ra vụt liền đi chỉ kì mê khá là chết cao chỉ nên khá tùa bỏ sát thế rùm đòi mìa xe ná bôn lực luôn còn sọc xuyên đòi thầm vị thí tiên bà ra mây chìa bật thiện krong mìa chanh trung nhiên bà nòm cái thoải bọn thì thế nế krong mìa để chanh bà bút mến đời xa tê và đa tê cứ đời xa bà ra mây đại phương ôi tùm rây kì mê khá là rồi bỏ sát đạch mìa nâng tuân cho cung nâng đôi ẩm nay bon ba là mấy đại bộ phật ao tầm rầy so chỉ tiên ca nơi chỉ bộ về sơn đỏ thế đấy chẳng ba là mấy được bao bảo ông cứ chỉ ca prang prai được bao bảo ông thế đại ai chỉ nè đại mì đỏ mì cha nhảy ban tê và đa một say thì chỉ vô bằng chỉ nè hơi chỉ vô bằng nè hơi ban ca say tê và đa đồng nâng ngày vấn đề dương lâu tê an nam mô tịnh niệm bon dương dương mình ban lâu tin nung mến ban này dương là lớn nhất dương sắc xa phục hoạt tứ dương mình ban toàn bề bề samay samputra đang phân đây dương co sang bộ tử rụp ong tham ấy dương bình lơ bịa nâng hạ đô chỉ bọn ban tra xa chỉ tham ấy chứ đầm bay bằng ong chặt nâng cổ rụp để ong ở ban xúc chẳng thế ban chỉ dương phước bốn áp hí sai bản năng ai nè nhìn nhóm bộ phật tra rồi hơi nguyên mình tra đời xa dương sai thế hay còn mình tra đời xa tê và đa sai đẻ
chia ca sầm đai anh tha tu ông của Phật đa miên tầm nào dạng ni nó nghe miên rương để dân trâu sắc xa lọ nè trăng tha bây giờ mình trăng prai được luôn ai đôi chia ca chia đăng chân đã bay ở miên bản nhà chân bây giờ ở không sẽ đáp dân ở không bị cha rồi nè tao ban chia chăm mò bị nè tịch ta chân can cơ tha chân tha bây giờ thua mình đáp chấp bắp mình an chia chăm đường miên mò bị nè luôn ai mình xoay chuột về sna sân không tê và đà nà đất về sna bên đâu lương đại dương ta mền thế chẳng mền thế nhìn nhóm lấy vô bị đường áp bị sai tế và quạt áp bị sai đứng cứ vô tầm niệm tam pe để bệ sa ma sam put pro ang tra đằng ấy chết tiết tha ca tra đằng mình mền mau bị a ca áp bị sai bắt tê và đà thế chuyện mía có mình mền mau bị tê và đà chui đây chúng em mau bị bon ba làm mấy robot để ăn đằng chăng công tôi chết tôi làm ấy bê đầy dương làm ba bưng kem ban anh đang mau bị dương khoa bon dương na tại vùng miền bon kem mau với nhau được một con chăng đằng à bê hay gồm sừng còn máu cái rót cháo ai đầy dương ớt ấy xây lôi cái tật đom mới được kem máu đấy mày nè mày tham ăn đắng không bị tham ăn luôn mau bị ấy thì dân ăn được chay cái phép thao ăn men tên kia khai dân ăn xong dân ăn miếng ấy xong là ngày chẳng ban miên mà nẹt nó bô xa đó con như bị cái chụp bẹ kia rung cỏ con tay còn hư ha bẹ mô tô ai chi hà mô tô thông bẹ quen ta thông tuần nuôi ấy ban ông còn xưa ra ấy cho ấy lư tờ ăn lưới mấy có hư ha mày để đã chơi chơi lôi cái bông thư hư ha kia mày ỏi tụt tập cái thợ ót cái máy đi nhưng mà mình nước xong mà cái bọc chẳng mé lắm tụt tập bị phép ót lùm ba nó ót chế hẳn đất xong một thơ hư kha tới tụt bọc bàn